Awukhathaliseki noba ujonga nje nxiba kwangaphandle okanye ukhangeleka, kodwa namhlanje zothi ukhona umavula kuvaliwe, namhlanje zothi ikhona indoda ehlaba yohlule, igama layo nguYesu waseNazaretha. Okanye kuze undive kahle, mandiyibeke hlobo. Ma unebhayibhile endlini yakho okanye kokwenu, okanye unefowuni enebhayibhile ngoku, kubhale incwadi abaseRoma nguchapter 10 nguvesi 9, ihlokondaba indlela entsha yobulungisa yabantu bonke. Mahle ezantsi ithi uba ubani uvume ngomlomo akholwe ngentliziyo uba ngabe uYesu Kristu wavuka kwelabafileyo, imahla ngezantsi yokwanduleyo ngokusindiswe. Ivesi yokugqibela, kuba umntu evuma ngomlomo akholwe ngentliziyo andule ngobe nebulungisa. Uphinde ujonge incwadi yabaseHebhere nguchapter 13 nguvesi 3 uyosho kuvesi 4, ithi ibhale ebhayibhile ephuthumana uthando noxolo, ngoba khona omnye unokuhlangana noYehova uThixo uthi engenalo uthando noxolo. Lathi ithela uba ngaba into ehlanganisa umntu noThixo luthando noxolo. Ewethu, unganxiba iyunifomu yenkonzo nesuti, uququbele icawuni uthandaza, kodwa when it comes ungenalo uthando noxolo, uyafana nencence ekhenkcezayo, ulilize phambi koKristu. Ma mandizazise, mandizazise, kodwa xa ndizawuzazisa mandithethe eli thuba ndizibulisele ngegama likaYesu. Molweni, igama ndinguXolani, ifani ndingupamane, isiduko ndikuJola, ndizalwa Marhadebe. Okubalulekileyo ndisindisiwe, noba wena undijonga njani ngaphandle, kodwa kubalulekileyo ndamamkela uYesu njengenkosi nomsindisi wobomi bam. Hayi bazalwane, ngokokuhlala ndaziwa all over apho ndishumela khona, andifihli indawo ndihlala kuyo ngondishumela ivangeli. UYesu waseNazaretha namhlanje thumela idlakadlaka lomfana elilala ngekhayibhoneseli naphi nobohlule khona beqonce. Ivangeli kaKristu ndishumele noba sendihlala ematyholweni, ngoba nethemba nokholo bikho ndoda evula iminyango esazolikhupha ematyholweni. Ikhaya ndasuka mhlaba kucentana ngekhaya kulela singcizela ngapha kwegcuwa. Hayi yoba ndibelapha esithubeni. Mama, Yeba ndiyaxoka 20, phambi kwabusoko noThixo uba ndindayazi. 20, mama. Ndaqala ulala ngekhabhonesi elina-10 years, kulo nyaka na-29 years.